Dhonaswar rong phar ke CA mataben se nomination ke jok don pu Alliance Party candidate Augustine hipen akoi ki pia jok rong phar asang hupen lam Clark ki pi Augustine hi Alliance pen se o withdraw dep ta hai tangka joine pujona sing rong phar alam thi kedam tang there chiklo ni phaing kora ke thomara ni hamren arong supia long nomination file ke jok last date pu election commission of India pen pathik pon lapena por sitami anikang sa por phai ke thom apor ansi pathik pon bonta ephl se asong along Flembang pu Dhonaswar rong phar aphan por phai ke thoma por si ke jokdam rong ajok election officer dengpon pedetlu api laso phuthak rata tum arjulong si Dhonaswar rong phar aphuthak hur pachudutlu hur chudut ahut Indian Alliance candidate Augustine hiabang Dhonaswar rong phar aphan CM atoi pensi nomination nangke file duna phan kewang upen hur pachudutlu lapen Dhonaswar rong phar aphan pusitami Indian Alliance ke kroyatum adenga hu kapasoji aphan pusitami bor ipono pusi pherangke theino Dhonaswar rong phar than pachini pon laben nili Dhonaswar rong phar jongsi CM along pen tangka ke wan lapen CM atoi pensi nili election ke thurdunji pulote nili phan nangli nangkar bok abang ahok alam thi nang paklang thekma laben karbeng longara da phan than paklar tha nangli ningje thekbo mat kalili kalanglang ningje rata chokjima puta pupo lapen non India Alliance a candidate Augustine hi ke arlopen CEM pen joy kaching waidu lapen labangso nomination ke file dunta tangka joine che withdraw de jipusi arjulong puta jonosingrong kharben pherange thingnu tham pachini pon India Alliance candidate Augustine hi che withdraw de jipu abyata long sinilitu high command pensi Dhonaswar rong phar aphan nomination profile dun toilu athi jong si Augustine ing hi nomination tang apot che withdraw that pusitami ephl si candidate pen arshak dun po laso apot si nomination file dun je aphan dam bonta copy koson penlone nilituma phan apor dukok langta nangpa file long le that pusi akoi pipo lapen non ephl si pen Congress Party Alliance dolo bonta nilitum ke chikroi dun thekthi athi hin kachedan pusitami avi lasi ephl party aphan ke kroyarat ke do anki nilitum Indian Alliance candidate Augustine hi aphan ke vote pp lapen BJP party aphan pusitami vote pp athi nilitum rongkhang LA pen ke la hinik vet lo party ke dosi tebontami nilitum ke la hini aphan ta vote pp lapen nilitum vote chepaterte pu lapen nilitum awot chepaterte pu lapen ko mata phansi ki pipo maputa rada tum matha tahai lasi manghunang ni nilitum ke nota phansi wot pipo athe hin na phanta ningdok de pusi sotak pherang ke mai ke pha longpen pachini pong lapen ke nili phanjong si nili rongkhang pen nomination ke file dunji pu pen pu men pen jong si tudiram ronghang pen si tangka ke wan tang ho pulotang te BJP tum sinang toy pulotang te hadak hauraghat kente hauraghat long ke party general secretary si nomination ke file dun lo aprang si media court ti do anaphan naltum niltum aphan ajupia por naltum aporna chi pi pon thega pot niltum hin pen cardon apa jireglo cardon lapen jasemet pini nilitum pherang ke mai ke phanang kok aputha ka bake patumi hejong hamren DC office along non MLA kilik at MLA election aparman nomination ke file GR ni last date lo patumi bangke train ko rakit hom lasi nili phan se tame party high command pen niltum party lo ephl pen lo nomination jog du nangji pu nili phanangi pu bangke Saturday ajo bang sinli phanang than ro ma Saturday ni bangke nili jatta documents bang chisik long le detlo lapen ke puthot thor ni bangke Sunday pina Sunday bang ta nili jatta claim ekthedalo amatsi Monday patimi ke Monday lo Monday ni bangsi nili documents kenang jia sonan tame nili chisik lo lapen ke hadak nili tum hamren DC office along ke pale pustame nili tum apor palit plot laputa kali lapen ke nilitum hadak documents chisik pon pipin pule pine kali lo nilitum hadak documents chisik era fit sitame documents chisik era fit nilitum hadak pele lo lapen ke pu alang li rong hang sang holo
nomination paper sabang office along ing thum dam lo kang thum dam pen hadak ing hap along inut kit tona bang dokok nang padut long ledet had arlo minit dolang pu penamat nil tum aphan minit ing koy mate minit ing koy rap hobak do nil tum hana pang hong amasi nil tum apora teng enun long ledelo laso nomination paper kang ke andam abang ke long abang nilitum porteng pen ke long nei porteng ke long nei ateng pen long leder lo nil tum asap der chat lo la pen ang ton la documents long der apit nilitum puthot documents ki pidam thu nomination papers ki pidam thu returning officer par nomination paper ki pidam thu abang ta la ta apor lit tot lo pukali bajige thom chok vet bajige thom chok vet si nil tum pele lo sitame hadak congress a candidate Agustin Inghi alangli tum pressure pipen niliphan nomination paper bang ke nang padeng long liderlo lasi nilita hadak arona teng pen niliche dan lo hadak nilidak nang kilut kupine 3:1 pm pusonte niliphanang deng nang ne sitame bajige thom par pelang lapen ke nang litum ang thek nai pulrang nal tum long marsi dolo CCTV footage doji nililam tanang kroy nang nilibeta nang dunang ne rat duman tame nilibeta nang dunang ne nililam tanang kroy nang ne hadak CCTV footage do halalang damlo pande klar dak po sitame congress a candidate lapen ke hadak abarim MLA mansing rong pi alang litum pressar ki pejok niliphan bang nomination ang padeng long le derlo alamang ke lalo lapen ke niliphan nga chesong apor lit plot lo pupen le niliphan na chesong takali apor palit plot pupen le na chesong takali lason ni thang ta nili pini press meet ta nili ke dunai ke nangave lapen ke non la so press meet ke nili phaing tung tepik sida me ke phanang kok bang ke Agustin Inghi ake hai ajoine nili phanang kok lo athe nil tum APHLC amuni tum alang li hem kahumri dam bini kahumri dam penaumuni tum do anut phan ke tham dun je dhonesorong phara bangke patumi hamren along BJP ajen pu cheklang dak lo pusi alang li anut phan ke tham dun alang li jongsi airlines aphan lapan si kache matha puson te alang li tham dun de nang je polo athe nilita APHLC long do bom lang nili phan jong si APHLC pen nang sor plot lo puson te nili phan nang puling ta halaket hanglam velo la si dak pen si thek dak mane ratum chini nang po dak rong khanga bangke congress haidet si tame kachelang ji ke hakki chi ke beso to masi pe thepo lalo lasi hadak bangke laan lo nili phan nang chok na thengji an lo latum ke hoy inut bahini tum la congress leader project rong tum si ke hoy lo lake ha BJP tum si ke toy tang ho ha dispur pen phone na call tang ho pu are apa mo nili phanar julo nili phan phone nang call alang li nali phan CM nang toy long ma pu jong si lapunar ju set pula alang li ta dor song do nili phana punai ke na velo patumi ke kupi pola alang linje thawre lasi congress aphan congress atum BJP aphan ke parem unji ke lake helop pe galam lu nili inut independent di candidate ke lang independent pen punang kok bo athe political APHLC political party ke registration claim ke lang registered political party ke lang se independent la hadi lasi independent candidate phanjos an ka fere pone BJP pan koson se dan hai po lapen anar ni tanil dom ke airlines ke croing tung tepik croi kre sta men nona bank ke rara theng no ninje dakpo airlines congress pen airlines banken nili hin pen banke mate nil tum hin pen banke croi thek the pu theke isilam BJP pen congress kache prek kupilo di BJP pen congress kupilo kache preke lapen ke BJP aphan APHLC ara tum kupi polok ke kroi kre atheke keche ke beso phan alom pe thepik di keche ke beso phan alom pe thepik po pot pe ansi BJP phan ke jo padap kache song lo ke mati
non mang thu po congress long congress ta la son thak lo bjp son thak lo patumi het jong ta ha chini ding di bihari to message chalang toy bihari to bangke anar ni ili to ma phanang to na he sita me patumi son bangke nang ton hai det lo kupi por lo pulo te congress a join ne lo congress a join ne si nang toy han nang ton hai det lo athe congress no kar bido kamati kar bidum ta nang ton lo laso long si nang ton rel nilifan kar bi tum me thangra tum nangi pu thangla ve sita me la ha bihar pen kevang akeng sang atum nilifan kang ton long mang dilining dukpik pomat a join ne lo lake alliance a join ne lo pen congress a join ne lo lake lasi nilifan BJP sinanga toy ha CM tuliram lohang sinanga toy pu bangke lake alang litum ang thek ave te nilifan ang bok thap nang ne ang thek ave bunang koklo athema nilifan sinar jusrong kalang pute pus nangkar ju nilifan ha dispur ben phone call ben nilifan number na paklango rat fan number paklango je dhonesorong pharaphan nomination paper ke pa accept ji phan hat dispur ben si phone call nang kele lapen anambar tala an lu pu peklang no lapen ke nil tuma phan khaya phan chema the longri phan chema the pusi nang bok lo thum congress atuma phan congress pu party command tu ben si khe phan ka ching hon pu party ka che man lo dak pachu het jong jo padap pgr vgr aput hak eviction nang ji pu aput hak kache song kar bira datum ethe bak congress a leader di non la congress a candidate augustine hi ethe bak kaning je lam the ji pidun doloma lam the ka chi pidun ji ke hello pi ka lam lo hala eviction ke claim ji pu bang ka fere hectic tha se boha ke chak thu adim along si along si boha ke chak thu lasi lason tum han ke election le high date si tame lake hab kunat ne pen ang tan pen kewang ke chi ke bia so tum han ke lake latum ke arplung a helo si APHLC ake manga bang ke lake tini ne de nei ratun ta lapen APHLC phan ke kroy ratum stame APHLC ake mang mate il tum ake mang bang ke tini ne de nei chila pen chelar le de nang ji ka chelar li tum ake mang ke lake ke chi ke bia so phan voter list pening thanang ji lapen ke longle phelang ki pi an tamela ta iltum cherai lap nang ji lapen laton arplung lap nang ji pusi ilitum akemang si congress ben ka chelang pulotang te lake ilitum tame keche ke beso tum han dak adima klong bithir klong nang pu lasto ka che kroy dun lo lake lasi nilihin pena bangke las bangso airline sa bangke nilihin pena klar dak lo nilike lake che kroy dun thek the lake congress fan ke pahai lake BJP fan ke pahai ateng lo athe thang ka che prek ave kichi ke beso phen apan pencil tum chelang rap toy ilitum BJP phana bangke iltum jong dun thek lapen jong dun nang po kichi ke beso phan alom ke pethe ha voting rights ki pi tang ho halong le phelang ki pi tang ho lahai ke ilitum jong dun nang po lapen mi pik lam lo seta me la son dak thak anut ka prek atum phan non congress atum congress atum ta kichi ke beso pensi chelang toy lo si nona bangke dak rong khang pena bangke ilitum congress phan si ki pinang ji pokele BJP phan ki piat teng lo ke don to lasi patumi nomination alama bangke kaprek thang tali nil tuman lake apor lit por lo pokela ke lam chobai lapen non nili kaningje alam si nili lam na arjun nang labji pula pukali nang litum ang thek nang ji pula nang te hamren DC office long damon nang tum nas ahok pat lam chining tung pula nang te hadak damon nang tum ang thek long po nil tum chingki ching wai lo nil tum lam chedan lo hadak nang kroy po pulo apor bang chelang et lo chok lang pulo bang nai kroy po puhut si congress atuma bang nang utpat dun dul hadak DC office ki priji an thak la sona situation se hadak ka create lo to mane nili phan mane hala BJP thon bang ke chedan he nili phan bang se na chedan kam na the nili phan nomination pa file long le de ji phan nili phan ana pheri lo ma
nili jong se nomination file fedet lo peladang te ke haji bang ke kok dong lo ma kongres dum kali ke mati kong party high command atoy pensi nangli bang nomination pidun lo pusi nangli ning yelo the party high command pen bang ke congress pen alliance do pusi dak bang che party tedet lo puang taxi ke klang lo poi phil lo pulo ten nangli koson nangli pan koson si nomination kapa file thu lo la nili mena bang ta sung selo setame central committee pen bang si de mune tumat haji angtong tia ke hai central committee ba angtong tia hai pusi mathali mit angtong tia ke hai kali angtong tia ke hai pen anu ka prek lo chi signal file damon pu taso teng si ni li ke file dam lo non mat ke ni li ningje dak tung te athe ni li party dong se do bom la ni li ningje mi che se ningje po se tame ni li phanjong se pen up dik pen jong se nang li dak so party long ke doji ot avelu nang sort pro ni li hala bang ko ningje thu po tasi alam ke hok lo nilipan party pen si nang ke toy jong si kali pulotang te alang litum kali puning je non la pen ke jong si party pen si nang ke toy kali pulotang te nilipan arona teng pen di na expel pro no jong si nili jong si ke chok chewek nili ning ke hang teng pen si nili jung ning ke hang teng pen si nili ke claim ke dam pulotang te nilipan copy action mana engine en pasialam te peklar nang idolang nangli tum bangen non APSLC abang ke candidate awidat lo rong khang abang ke tang de nangli tum ke alliance ke kroi krei butum lo rote koma phansi non du election bang support dun la se komar phansi ka support dun ji ma polam dam de aprang si ke isi party alam atoy ta nili si ka respect lo la pen ke dak rong khang rat ke nal tum kado wetanon lo ke social media anu tin ta website de lo dat heklong ji anu tin talam thi chipi rep lo nili tum ke congress phan thulok ke la ke vote pp la puta ke lang la puta ka matha pe se nili ke file don lo la si nili hen pe na bang ke ki pudam ji ba komat phan si ki piji ma pu bang ke la ke maduta manghunang ne bjp phan si pinai pe nili pu pe la pen congress na pinai pe nili pu pe hadak dolang ke nota long jok na kupi chong ha pa tuma voting rights ka chepat rang ji ke athe nang haide ta la son thak thak lo ti bjp phan ko son ma ka che song la son thot lo congress ma che song nang ji ke nang li hemprek nang pg pu ko son lo hemprek la nang pg pu alang li tum ning je pu sta me ning kan ko ane congress pan ta war sai pier lo hala sura bang ke hemprek nang pipo pu ta hemprek lama pu ta ka ning je ma si ha he non power avelo hemprek nang pipo hemprek pelong nang pulilo lasi nilihin pena bangke nota si nili ke pivek po nili voting rights nili je paterte nili ke manglong si non tan li charjap thebla nili la so ke manglong ke chi ke bia so men voter list pen kang than la pen ke hemprek ka farman si nili non tan nili arjap thebla lalo nili tum jasemet pani si het alam posi mu pen stame than lo so teng si nili badam pon po bang puson si langajang tang tum ke chu ba lang le thek lok ta ka pheri pusona thak se la son nang man derun tum pini athe congress phansa mi ni tum ningkan kri phon ningkan thong kep ni tum apor pl ora tum apa hai alu hasota arong tin adon tin a thak lo ke damla tum karbira ra phan ni tum phan bo na pino ni tum apa hai no tum hemprek na ban pi po businang pulo sita pini aninda che char si derlo pulo tang te itum koson si ni theun po lasi lasona taxi ni tumbangke laki alliance pa macedon de busi kicheng mana tumpulo la pen pan siet sa mela so numison ke file hut pen ni tum hong ni tum hansi ni tum hasina protest lo hoda lata congress do ko joinelo hada congress long bihari bengli tum do hada ala tum karbi po joini ni tum han hada congress long ke claim namni tum ta bihari tu pena bengli tu pen tum hasa dak che song thura perlo tan on te tum so ereng so puang deng sidolo ni to lake athe pipolo polotang te hala tumta nai pudunji adime bangke adak do koklo la tuman pudunji polotang te amasia congress PNPCL si chelang thukung ban ni tum claim rapet ni tum dam rapet ni tum mai meeting claim rapet ni tum long arpu ni tum kupli homosti long arpu do an tum claim rapet tum ta pan patumi diga bangke nilifanta nakang ton nilifanta nakang chiang ding do koklo pipolo polotang te la anani la son phupelang ni tu la son ji pu matha the ni tu
si tame la so ang deng mang dokok pulo tang te la ke kongres tum ang kada ka li chu endelo ma pusi ma thami milo la tum han pulo tang te la tum ang mong ta chi phopo putong ke ma thalo ni pilo ni la pen penang atum nang pulo la tum ke BJP phansi kam claim BJP agent tang hopuni tum han la ansi ni tum claim rap pet itu ma songja ni tum claim rap pet ar pugudo la members tu ana tum ta la ansi atumon pa jablo la tum ke BJP long pasi tangka chowan delo la tum BJP long pasi tangka chowan delo BJP agent lo pane tum nang puthai lo hala so ni tum ke thebet la so ta pulo ke dam tang la tum ke council chari tang lo pasi ni tum nindok de pasi tum ma chipak lang nang kok lo ni tum nindok de lo non ta la son la thakli popu ni tum chini ako la son vek punon e prang ta la so pena jok sini tum ke pulo ni tum jen bo sinang pumati di non ke dam non ke bangji ke pudak bo BJP phana jok the congress phana jok the ni tum ke la ka jak tum manghu ta haira da tum non jong si ke jok ji pulo tang te nalo ni tum ke jok popu aning ke ma tha do kok ta hai mani a jak tum aning dok de tum do pik alliance lo ning dok de tum do pik a the ke dam tang sa me central committee na ka cheng wai tang lo homosti in koira throk phan tha hang lo hala so la si homosti in koira throk pan hang era phi LA committee tu man hang era phi hadak ching wai lo la pen ching wai long sa me ke te ba bang ka la lo hada bang ke anu tin sa me lam the je bak lang lo alliance long bang ke do thek the po tum se ke ong majority 80-90% bang ke majority long sidolo alliance ni pulong sidolo homosti hinian bak sido alliance nang ji pola ma so ching wai poltang ta la so teng polotang te a hokper ka che dono bang ke anu tin ta daga bang ke itum alliance ma do thek the busi hasut ma thalo sida me dengbor idar lo central men dengbor idar lo amasi pinia bang ke alliance bang juilo dak pen si munito tum non ma ka che pho bang juilo alliance atuma jhak do koklo alliance ang ni po jhak tum do koklo lasi alliance ang ni po tum jong se ma tha tum do polotang te ni tum ko na lo ke jok po ke mang hulo polotang te nota theng rong ni tum ke pugang tum bang ke athe BJP phanle pahai ta la sona thak lo congress phanle la pahai ta sona thak lo ke phoji ke siver lo la ke rata tum ta la ke chini nang ji nona bang ke hak dam tanga bang ke nang chobai aning kan kre phone kan ko tum na chobai lo ponong chobai bilo la ka lilu BJP ong nang chobai ong lo congress nang chobai ong lo congress non BJP tum ta non kan kre pho non chari voilu la tum ta non arong ako dam suli lo ni tum ke hemprek teng wan pi dat popo ni jeli lo ke dam tang ko ananing kanone hemprega pharman la tum arong ke dam arong tum rada phane thandam sar fisar phuan thandam ka che chak ta kang alam pini arni anta papleng ning kan kre pho chari anta papleng the de la ke ning oi me la ke ning duk me la si la sona taxi ke dam tang lam tini det pugali det ni anu tinta itum congress atum ke dam tang nang itum na chobai de lo manon ke non ke chobai bilo hala kali lo BJP tum la son thalo congress tum ta la son thak lo la ke tum marat itum karbira tum chini nei jongsi puthot jongsi itum jongsi congress na phai thu det congress jongsi na hai det pulo tang te itum ka che song thu nei ke akola tum hasi itum che song thu nang lai pe che serat tu pulo tang te itum ko aphoi ko ningkan ko ansi tum che song rat po ko ansi tum che song un po la solam serat phan jasme da paklar kang tu lalo aprang si ilitum la iphlc aphan ke kroi arara tum ka chini genang sot iphlc ke mang ko pilo plutang te non tribal mare keche ke be aso phan voter list pe namen kang than ji pusi laso aparty am hang kapat theklo lasi kidam tang aning kan dame ASDC pen alliance do po alam ta dulo iphlc ang bong pen lasi chingbai bom lo ASDC phana bangke ke bia so phan voter list pen amen kang thanang che don dun de pusi kapang da tang de non congress asum che don dun ma so lampot congress asum non tribal aso phan voter list pen kang thanang ji pu che don dun ji ma lalu lasi ladak nitum rongkhang LA along bangke agostining hi akehai aphan nitum deng thek the lage open sin lipudak ji deng thek the pipot bulotang te alangli chu kidam tang ta me ajha ka karbi tum dak hangar site ka che song jokre trok nikre trok akhelo ta kalilo lage alangli hema thik kup amarlo alangli hema thik kup amasira dak suluk so dak pen chenglok la dak penang ka che song dulo ta alangli pinya nian sila hala so ka che song long engka misi dongdam plak ta ave lapen ke komane arenga huke so hospital dun parwi parai ta ave lange bong pa jirn lok ta ave lapen la kidoji kalisi la haya keche ke bea so tuma phan langdame podan te dak philang pi mata khirunia longke agostina enghia khaisi dim long ke cha lason candidate lason abang bhupasi ilitum pahajima
la si pudak ji ni tum ke pudak ji la dak rong khang LA long abang ke Kongres apa na pidek the BJP banda pidek the ni tum ke nota si pilabi dak ke ni tum lai special si ke kroyarat ke la se alam naik lang la pulo je la pu alang li ke damtang ex MEC candidate lo donneso rong pharak ke hai alang li ke amreng constituency pin ke damtang ke thurun lo alang li phan central committee long inut bahani atum kipu dolo je nang li chisik dead note kopi pose lang li phan nomination na kapa jogi phan chisik dead note puki pulo tang te Agustin ing hiya ke hai alang li la puson si bidilang no ke claim ji pu angring chini dun je che withdraw de ji pu angring anta arlo pen birta rip dun long la posi alang li phan chisik chedang non pusi pulo putek the ili tumta mu men putang te donang ji la so phan sai lang li phan pulo ta me patimia pora teng men pale dunun e puse lam hoi bang pinang la lam bang pangdak lo ta me por ateng pale dunun e la pui gali hada kecheng pen mat advance pen sai lang li kili mo ben lang ni ta pulo cobai putang te dak CC camera footage doji ala dak langdam putang te chini ji lalo si pinang ajak ding pen social media long ta me la pu chehili sai son si dolo angtong tia ke hai ta me amri pen polam pinang la solam ta ni la sab pa klarang tu la si alliance ke do bang ni tum open si pudak po la ke chedon dun de aprang da chedon dun de pulo la si angtong tia ke hai amri pen thurun de abang ke EPSL tia phan ke kroya rada tu nangli tuma bang ke hala dak ke thurdun nang ni lo la posi party mesenang ji ahok lo party mesenang ji la posi niltum tame thurunde lo pukok lo rada phan ke kroy nitum puwer lo rada lam si kroji la pen rada long si nitum me kai kita do pusi kai kita me nitum si puwer lo pen rada long si nitum ke do la posi ambriya bang ke nitum thurunde de lo man nitum elan te krojun halakali nitum ada kayak episode sih Oh. la so posi nitum hadak bang ke pek dun velo party bang ke party mesen nangji la se ke damtang pen penang mo hala po ke ta pulo Bikram rom harakai ta alang li pulo 26 constituency arar mu chingrum pet pen chingwai lo nona phi kapadu sika chingwai bang ke 22 constituency an ve sika chetong la pen ke alliance donang ne puke 17 constituency tum ke alliance donang ne pulo lata dobor iderlo alang litum to lata choklo second adun thiwang thuli lo ticket ke pita lata kachong hu mandelo bang megjang klip jirlo si chepek joy po bisar si bang jilo to lata choklo non party ke mekang jang si ke nang lo choklo hala hai bang ke choklo to hala dak bang ke amrita pasik ta kondelo dipu ta pasik ta kondelo dipu eleta lasinon ni tumangkela pasik tak donte de lo hoklo ni tumangke na pen ke aronat teng pen potang te party aronat teng ni tum ke dam verlo prang pen party akemang ko pima hala si banglo party akemang ke non tribal phan voter list pen amen kang thanji la pusi party akemang banglo hala so teng ni tum ke chepar lo donte pin akemang bang chilaron de pin si la pusi bang thorlo lasi labang thorlo la pusi bang bom lo klem bom lo ni tum bang ke ata hala congress atum bang alliance ke do hala tum si party group lo hala tum non tribal atum bang ke cheke be so tum hamen kang than chidon dun ni ma chidon dun de la ke pudak lo la si ni tum bang dak rong khang le bang ruile thorlo la daga bang ke ni tum nota si pipo BJP banda pipe congress banda pipe lalo non ili pudam ji bang ke rong man meng kiku bahadi election bang Islam lo Kongres haidet pen aphet kopi pot si keche ke be amen voter list pen than thedet lo puke la ke so te karjui ya ja kong velo rat atam lo thema Kongres atum ke bang keche ke be so to ben chelang rap to party pina hang tan pen ke bang atum pen di dak ke do barim putakali tasi lake ilitum muhejong ta pulo Kongres aprang bang ke hemprek nang pipe de lamat non bang nang nang PG pu hedi laso kamat ha bang hedi lake isi tharve arong pensin lipang bar dampo nang li silam lo pining aningkan
erong isiar tharve erong abang isiar tharve erong abang ke thorsi pe thelo ba muning abang ke dogji pu la so ning ke the la so ning ke the ateng po lake sila puke man me vek lo ke mati la si e phong jo si thordak lo pulang talake thordak ver po lake la si election munit ke non election ki thuratum election aprang kupima kaning je hai he islam kaning je hai halasi muklem de klem po haidat lo pulang te tame election aprang jong si campaign hu jong si nangli ne lason election aprang jong si nangli ningje ai he pone mo election judet haidat apitame lake klem ai helu islam angthek nal tum hedi ho nang ji rat tum ang thek nai pulang te anutin ta mobile phone or rep non ke congress a candidate dak det kalilo hab boka janta congress a candidate tum kar biarong campaign ke dam hot arjunun nangli tum aphanang pa haidet lo pulang te ke ke biaso men ing than jima nangli tum ing than hai jima po hadak jong sinang than ai he pulang te lake claim klelu lagi sinili pulo ke mo pen BJP pen ka cheprek thang ta avelu congress ke nangli congress fan ke thap mane BJP fan ke thap lo BJP fan ke thap mane congress fan ke thap lo lagi lasi pen mo pen ali tum pura agosto ni hi chi withdraw di puna tum kosom se ke nili ang thek nang than ik bola ke dam tang bithung along MSC election hot halaso hot congress candidate dumave file dun lo ke mati di hadak ta withdraw der lo hata isi ang thek lo tasi non ta nil tum ang crack pen bir talong dun lo tame nil tum theng thip lo puke nil tum pupe alang li tum ason hedi patumi bang ning je lo tuliram rong hang se nil tum phan nomination file dun no punang toy pini bang ken nang toy long ma kali pu he pu la pen ke la an se ning je lo ha dispur penta phone nang le pu a number pak lango di contact number pak lang ora phan kupi polo pak lang haidat ke nangli tum jong si a hok pet tuliram si nili phan nang ke toilo ke tuliram rong hang CM alang li sinang toilo pulo tang te rada phan halaso phone number bang pek lang no ang thek ave pin pen ke nilita ningje me ke ningje thek nilita setame mohet jong alang li ke than dake ka withdraw ji congress atom ka withdraw ji pusi ka chisik lapen ke dam tang MEC election thala isyang theklo lapen ke non ta lata pheri memelo lasi mo labang ke non 26 an se pine ang theklong pa he lapen ke 26 aphit alang li withdraw hai hedet pusi tame nang li ladak dopik lang alang li tumo ang bong understanding ke doji phan lasi vote abang ke cepana hok nang nelo haidet ta congress haidet ta la ke BJP ke hai tenglo lasi no talong jokrang memulo isilam lo non jong si iltum MSC election nang ke lelo muning ke non jong si iltum congress pan adim pek det lo pulotang te hedi halaso apias mate apias tin long hedi ho latum ke nitum congress atum amunit side pusi ceparo ka pulatum ke ciri arong ason lo latum ke nang the bompo nang chodet pulatum ke lasi non MLA election hai bin ta chok pu bang ke chok chi iltum ke wang ji lang si ke ong lang litum hasut ke matha nang ji ke ong lang litum la pen ke nili phan jong si nili rong khang pen nomination ke file dun ji pu pen pu men pen jong si tuliram rong hang pen si tangka ke wan tang ho pulotang te BJP tum sinang toy pulotang te hadak hauraghat kente hauraghat long ke party general secretary si nomination ke file dun lo lapen nili alang li phan thang kan ake nomat hadun de muthe ke pangbar da malam chot nili alang li phan churu APHLC amhang kang mura bang lo lang like hadak ta congress apa si jok nang ji pu adim lo congress apa si alliance ticket ki dim lo party pen aja toyon la hadak bang ke thang lam ave non nili phan bang ke lasi nili phan jos nang pui pulang te hadak ta putha lapen ke
mohet jong hala sarki rong phar ke hai alam lo hadi alang li keng kam mache jor bang ke mip piklo apen alang li phan APHLC ke kroira tam alang li phan churu nang ji athe alang li inut airlines kroi kre puta charjap thip lapen ke alang li chini pame alang li ka chini teng sinil tum phana nang than lo ne congress ke hai ke la ke BJP ke hai teng lo thang ka prek avelu po nil tum phana than pame la se hadak arat se tame airlines pen ticket ke long abang phu phan bang ke vote ke jok la ke BJP phan ke jok ateng lo take la si hadak ake hai sar kiri rong phar nang keja mate nang kar jap yelong ar jap dun thip ji phan sini lihin pen tuning ri lo la pen ke kaprek homosti long APHLC atom ki thur de nil to party president ha amriel e hal hai long nil ki pudunia thai athe manil tum sike long lo ke nil tum sike long lo por se hal hai long pa nil tum ki pudunji thai ve la pen un ana bang ke nil tum hin pen cherap dunji la pen ke jong si mohet jong alam lah nomination ke file alam lah nili jong si nomination ke file pen jong si chok che det pulang ta nili pan action ku pi ma nang NG nang en tambe hala ke nili hin pen check roy sita me rada pan bang han peklar dak nang ji alang li pan expel plot lo pu chot ke chok che nili pan jong si action NG plot tang te ku pi por si nili pan action nang ke en ma hala bang ta rat pan han peklar dak nang ji la si nili pan jong si nang bok bom lang tuli ram rohang pen si akai pen si tangka ka chuan pu jong nang bok bom nei pen nili ta peklang po sita me nili pinie bangke nili APHLC party phan ke pai no dunji mate ke parem dunji pu phan ke kali nili nonan ta APHLC long se do bom lang si APHLC farmers in claim bom ji APHLC ke pai asai si nili claim bom ji